Griffith Wyn Owen a dwi'n cynrychioli label y cofiau Libertino. Dyma niddordeb i yw cyddoriaeth ar y mwyaf cyddoriaeth iaith Gymraeg a dwi'n trio hybu cyddoriaeth iaith Gymraeg yng Nghymru a tu allan i Gymru a mae hoffi ar artistiaid dwi'n gweithio efo nhw o'r ardal ac wedyn dwi'n trio gweithio efo nhw i cael eu cyddoriaeth allan. So dwi'n meddwl, mae'n gyfle da i bobl ifanc. Dwi'n gwneud prosiectau mentora efo pobl ifanc sy'n eisiau dod mewn i'r diwydiant cyddoriaeth ac byddwn i'n dweud unrhyw dysgysylltu i trio helpu nhw allan. Dwi'n bendant am yn teimlision i weithio yn Sigar. Gyda gyd, mae cymaint o hanes cyddoriaeth wych yma yn mynd ôl i dyddiau gorgis a cyn hynny. Sabrinsky, mae gen i cymaint o fandiau tystion sy'n dod o'r dre ac o Sigar. Ac hefyd dwi'n meddwl bod gweithio'n Sigar yn galluogi ni fel label i fod yn label mwy unigryw mewn ffordd. Y peth am y diwydiant cyddoriaeth ydy bod gen ti gymaint i ddysgu. Dwi'n dysgu pob dydd. Dwi'n meddwl pan dwi'n dal neu'n neud e. Mae pob band yn wahanol, pob artist yn wahanol. A mae pob ni'n gael sy'n rhai sengl neu album, pob campaign yn gwbl wahanol. O bendant, mae sgiliau Cymraeg wedi helpu yn y sector. Fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl mae'n angerddi yw cyddoriaeth yn y iaith Gymraeg ac felly mae gweithio trwy'r Gymraeg a gweld cyddoriaeth iaith Gymraeg yn mynd tu allan i Gymru yn rhyngwladol mae'n rhywbeth hynod y cyffroes a ddim wedi digwydd o blaen. Gen i un band o hyn o bryd sydd ar daith o gwmpas Pryden yn gwerthu allan yn Rhydychen neithiwr. Maen nhw'n canu gyfan gwbl yn y Gymraeg a maen nhw'n mynd draws ar diroedd mewn pythefnos. Mae'r pethau yma yn ysgogi ti i gario ymlaen a gweld pa mor bell gallwn ni hybu pethau. Dyma gen i yng Nghymru ni bod yn rhy swil i weiddi'r byd pa mor gyffroes mae pethau a pa mor unigryw yw yn cyddoriaeth ni a dyma amser iawn yn neud e. Fel cyfleoedd cyffroes y flwyddyn yma, gyda ni 6 album yn darllen ac hefyd beth ydyn fwyaf cyffroes amdano ydy taith Libertino o gwmpas Cymru a Deyrnas Unedig. Gobeithio diwedd y ha.